push them away from Nigerian borders. But Niger has always maintained friendly disposition with Nigeria. We've never had a single problem with Niger. In fact, for those of you that don't know, why we have electricity generation in Jebba and Kainji that supply our homes with electricity is because Niger, there is a standing agreement between Nigeria and Niger that they should allow the river Niger to flow into Nigeria for us to build the dam. Not them building the dam, but for us. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no fail to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. And if today na your first time wey you see this Facebook page, Papa Kevin 101, make you no fail to like and follow this page for more videos update to come your way. My people, we don come back again. I tell una say how things dey play, how matter dey go. I dey here to bring am come una doorstep, make una see how things dey unfold. Without wasting much of una time, I go wan play video for una, make una see Adamu Garba, this Chief Tinubu son, don come outside, come, you know, give am to Chief Tinubu, beat Chief Tinubu, tell Chief Tinubu say the act of Bola Ahmed Chief Tinubu is very bad. Wey wan go take fight Niger. I go wan play video for una, make una hear from this man. Niger, see those people, eh? You see why God go continue to dey bless those people? Because those people get good heart towards Nigeria. Bola Ahmed Chief Tinubu, eh? Na him get bad heart. Bola Ahmed Chief, una know say Bola Ahmed Chief Tinubu no be Nigeria person, na from Guinea. So that's why he dey do wetin he dey do so. Although say Guinea no support Nigeria or they no support Bola Ahmed Chief Tinubu, but Chief Tinubu dey do this thing because of his own selfish interest. Make I play video for una. But before then, if you know say you dey follow me for Facebook and you no dey see my video again the way you dey see am before, no be my fault. Na Facebook na e do am. Dem no dey make my video go viral wey you dey see am. Abeg, follow me for YouTube. Hit the subscription button. Subscribe to this channel. You go dey see all my video anytime, any day I post video. Because I go post video for Facebook, e go dey 3 days time before you go see am. But for YouTube, when I post am, you dey see am immediately. Please follow me, subscribe. As you subscribe, when I share the video, you dey see am. As you do so, God bless you. And make you no fail to follow me on Instagram. Let's hit 10,000 followers. And this Instagram, we dey do live stream. All of us dey assemble, dey talk wetin dey happen for Nigeria. You can drop your thought on that place. As you do so, God bless you. Guys, make I play video for una. Make una see Adamu Garba don speak out concerning wetin dey happen for Niger. Make una see the help wey Niger dey for Nigeria before Bola Ahmed Tinubu come cut off their electricity. See wetin Niger don first give Nigeria. Wetin you know, so Bola Ahmed Tinubu is a very wicked man. Watch this video, then we dey come back. It is actually not in the interest of Nigeria to have any military issues with Niger Republic, because throughout history, Niger have stand up for Nigeria in many instances. I can remember during Biafran War, if you study the history, then there are some troops that came from Niger to support Nigerians in fighting against the Biafran War. And that same time, when General Gowon approached Cameroon to assist us to have a route through their borders down into the other plans of the Biafran controlled regions, I remember that time President Ahidjo had to tell Gowon that for us to allow you to pass through that route, you must sacrifice Bakassi. If you don't know, that was the case that led to the present handing over of Bakassi Peninsula to Cameroon. That's why when they went to court, they won against us. We have to sacrifice Bakassi Peninsula, a very rich region, in order for us to continue to have the support of the Cameroons. They never wanted us. And even the Chad, our neighbor, remember there was a time they invaded our borders. It takes the effort of the former President Muhammadu Buhari, who was then the GOC commanding Division 3, that went, fought against Chad and pushed them away from Nigerian borders. But Niger has always maintained friendly disposition with Nigeria. We've never had a single problem with Niger. In fact, for those of you that don't know, why we have electricity generation in Jebba and Kainji that supply our homes with electricity is because Niger, there is a standing agreement between Nigeria and Niger that they should allow the river Niger to flow into Nigeria for us to build the dam. Not them building the dam, but for us to build the dam in exchange for us to give them electricity supply, to share with them the supply of electricity. Una see the issue? Una see where the issue lies? Una see the help wey Niger don do for Nigeria. Una see where Nigeria electricity pass come. Una see how Niger take leave Nigeria make dem take build that dam. No be say if dem wan build am, dem no go fit build am, but dem give am to Nigeria make dem build am so that Nigeria go fit give dem electricity. Now Nigeria don do everything finish. Nigeria and Niger get good relationship. But Bola Ahmed Tinubu come inside now. E come be the traitor. E come be the bad egg. E come be the head wey dey spoil house. E come be shit wey dey smell. E come be everything wey bad. Na Bola Ahmed Tinubu represent. Now e wan bring war come Niger. This na Niger wey be say Niger and Nigeria dey be five and six. Just because this people say, okay, now the government in Niger, we don't like it. This democracy is not democrating us good. It's destroying the country. This democracy, like they need to change, have a new government. Then they came out with this coup. And their people are rejoicing. They are celebrating it. They didn't see any problem there. But Bola Ahmed Tinubu, who no get country, who no even know how country dey run, who truncated our own democracy, say lie lie o, me no go gree ni, make una get coup o, because if una come do this thing so, una dey endanger. See, na make Bola Ahmed Tinubu dey do wetin e dey do so. Una feel say Bola Ahmed Tinubu just carry say okay, no, Bola Ahmed Tinubu, he dey scared on himself. Say wetin happen for Niger go happen for Nigeria, and we no go gree make e happen for Nigeria. Na we be the wey wan comot you, Bola Ahmed Tinubu. Yes, na we the citizens. Na him dey come. No be our military wey no get sense o. If we give our military opportunity, make dem do wetin dem dey do for Niger so, see, everybody for Nigeria go be scapegoats. We, na law we go take comot you for Nigeria, because Nigerian military say dem come take over. Everybody for Nigeria, dem go use dem, use everybody turn scapegoats. We no dey military regime for Nigeria. See wetin the militaries dey do. They go carry you sit down for road. They go beat you. You go wear their cloth. You are a scapegoat. You go do wear pull dreadlocks for head. You be criminal. You go sag. You are this. You go hold iPhone. Who give you money to buy this phone? Our military are so dumb. They are not educated. They are so like. In short, I don't know. I don't know the kind of adjective I will use on these people. Say they come take over power. See, that Nigeria will go down. So that's why we no wan use military for Nigeria. We go use law in the right way take comot you for office. We go use law take comot you for office. So na wetin we wan do so, na e dey pain you. That's why you dey cry for Niger say ah, because you know how Bazoum take sit down for that office there. Na fake way e take enter that office, Bazoum. And the way you take be ECOWAS chairman so, na fake way you take be ECOWAS chairman. We know everything o. So that's why Niger say they don't want this government anymore. They want to kick out this government. They want a new government, and they welcome this new government, and they dey happy. You wey no dey the country, you wey no know wetin the citizens dey pass through, you come say no, you no go gree make dem welcome their new government. Say na you wan dictate for them, na you wan tell them how to rule their country, na you wan tell them wetin they wan do for their country. Like who does that? They come your country, come tell you how to rule your country. They come your country, come tell you how to make your country dey okay. They come here, they no come. So leave them, let them do their thing. As they say they want to rule their country, let them rule am the way they want am. Na their country. Those na ECOWAS, una think dey job. ECOWAS my foot. ECOWAS nonsense. ECOWAS thief thief ECOWAS. ECOWAS una take know only una sef alone. Na when the ECOWAS benefit una, una go like okay. But when e no benefit una, una go cry out, hey, ECOWAS need to stand here. No, this time ECOWAS dey your lane. ECOWAS dey your lane. Niger say they no wan participate inside una ECOWAS again. Na inside ECOWAS they dey, wey wetin dey happen to them so happen. Wey Emmanuel Macron, France president, take 75% of their wealth. Dem dey hold 25%. Till this minute, Niger no get better things for their country. Give Niger 2 years or 3, 4, 5 years, 6, 7 years. Give them, make dem beautify their country with wetin dem get. Una give them time, let them grow. Second poorest country in the world. They are the second poorest, no be say poor, poorest country in the world. And una wan still go beat them put. Una wan go still destroy them put. Una wan still put war join people wey poor for the world. Ah, which kind heart una get now? Bola Ahmed Tinubu. You see the reason I dey call you Bola Ahmed Tinubu, White Powder Lord, because all these people, dem no get joy. White Powder Lord, dem no dey get pity for anything. Anything wey come their way, dem dey crush am. Na be wetin dey worry Bola Ahmed Tinubu so. He don't have joy. Na baron he be. So anything he see, he dey take am down. But this time, we dey tell you so, such thing no go happen. We will put an end to it. All Africa will stand to kick against these evil plans wey you and these Western bodies wan carry out in Africa. We no go gree. That's why we stand to speak, to make sure Africa is unite. Africa speak one word. Then these people no fit get say over us anymore. Dem no go fit get say. As I go end this video here, please help me to share this video. I say make I bring am come for una, make una see Bola Ahmed Tinubu's son, wey be Adamu Gaban, even condemn the act of Tinubu. He condemn am because Niger are not bad people to us. They are good people. Na Bola Ahmed Tinubu be the bad person. So judiciary in Nigeria, una don dey see where the matter dey go now. Say Bola Ahmed Tinubu cannot be the president of Nigeria. That's why you guys need to do the right thing. Give Peter Obi a mandate. Let Peter Obi get a mandate and fix Nigeria, fix the full Africa. All Africa are looking up to Nigeria, but right now we no get leader. We don't have leader. So make una wait, make the rightful leader come. Then una go look up to Nigeria. For now, una no look up to Nigeria. Nigeria don't have leader. We don't have leader at all. Peter Obi is coming soon. He will fix everything that is going wrong today in Africa. I will end this video here. Help me to share this video. As you do so, God bless you. And if you dey follow me for Facebook and you no dey see my alerts, you no dey see my videos the way you dey see am before, please, na Facebook na restrict my views. E no dey make my video go viral again. Please follow me on YouTube. This is my YouTube name, Africa German First Lady TV. Please follow me there, subscribe, and any video I post, you'll be the first to see it. As you do so, God bless you. And make you no fail to follow me on Instagram. Let's hit 10,000 followers on Instagram. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.